Tara guys, punta tayo sa birthday ni Kylie Kot. At magkita-kita lang tayo doon sa bahay nila Poleng. Sa area. Punta na tayo doon. Let's go guys. Hey Kylie! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Kylie! Wala na takot! Takot! Play na! Ayun na po sila. Maglalaro po dito. Mga bata-batuta. Ay, support. Diyan nga na po. Kylie! Ando! Gusto ko yung alin doon! Nagkano dito! Ando yung birthday girl! Ingay nyo. Gusto ko lolo! Raven ha. Huwag kang maligawin ha. Pagkain ni Kylie Kot-Kot. Birthday ni Kylie Kot-Kot. Huwag mo na magpapatugtog li ha. Ano na. Person po. Si Patrick pala nagulog sa akin. Send ko na lang daw sa shop. Uy, kumasa pa lang kami. Teka lang. Kuya, upo ka lang maayos din. Happy birthday! You! Tuwan-tuwa. Ito, tabi. Birthday girl, mainig dyan. Napakainig dyan. Kylie! Trip na po ang tropa dito. Ano po, ang mga bata-batuta. Sila rin, sila Jem, Chelsea. Food trip. Yan tayo. Boxy! Wow! Bili! Boxy! Wow! Ano kaya yun? Boxy! Tayong dalawa mag-open eh. Itawa mo muna. Boxy! Open mo! May kata yan! Kata. Open! Oh! Boxy! Cream! Cream mo! Wow! Wala na yun! Food trip si Kylie! Wow! Ako po si Sa. Wow! Maglalaro po sila. Ay, pa si Kylie! Oliver! Sino mo na? Tignan na dito! Oliver, dito ka! Mamaya! Tama! Ako si Kylie! Tama mo! Takoy! Oh! Walang kaya yadoy ka! Wow! Tinawa na ulo. Sabi! May bato mo na! Gadroy, bino! Hindi ko lang, si Tito Scott kami nyo! Papasamahan nyo! Si Tito Scott, si Tito Alam ko! Nakalagay ko ang ay Do. Batay mo si Tito Kat. Dito ka! Batay mo! Wag ka! Isang bato lang! Wag ka mameke! Tamul! Raven, dito ka na, Raven! Baba! Sa baba lang! Scott! Ibaba mo! Papatay mo si Raven! Raven! Huwag ka alis sa pwesto kasi! Pababa lang ang bato, pababa!
Sa binte, sa binte. Subukan mo. Kylie, come here. Kylie, come here. Galing niya. Ako, okay na tayo. Ay! Ay, Gizzy, ayaw mo na? Sa ate Kayo. at si kuya. Kaya po. Say to you. Ulit, ulit, ulit. Okay, game, game. 1, 2, and 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday, Kylie. Kylie naman, Kylie. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kylie. Oh, blow na, blow na, blow. Blow na. Ay, tapos ka na. Oh, blow na, Kylie, blow. Blow. Ilang araw mo na pinapractice yung blow eh. Tingnan mo. Kylie, tingnan mo si ilang kuya. Oh, magbo-blow yan. Oh, dali. Oh, blow na. Blow. Oh, blow na, dali. Naku, siya may, ano, may sindi eh. Oh, dali, iboblow na lang ilang kuya yan. Oh, dali na, blow na. Oh, sabayan mo, dali, Kylie. Oh, tingnan mo sila kuya, oh. Ha? Side eye. Ay, nagagalit na kay Ashley. Oh, blow na, blow. Wow! Blow na. Oh, blow na, blow. Ashley, dali. Ikaw mag-blow. Ikaw, Ash. Ikaw, Kylie, mag-blow. Okay. Ah, dali. Ayun na, ayun na. Oh, ayan na. 1, 2. Ay, wala. Halika nga. Blah, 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 blah. Guys, nakuwi na tayo galing doon sa birthday ni Kylie Cot. Thank you for watching this video. Please comment, like, and share na din po. Lodi, again Diggy Vlogs. Thank you for watching, guys. And please support our Facebook page, Elgin Diggy Vlogs. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Bye-bye, guys. Thank you for watching this video. Please hit the notification bell and subscribe button para lagi kayo update sa akin mga videos. Bye-bye!